Já, það frábært að Jake Knapp sé á leiðin til landsins. Við hjá Meininga höfum verið að keyra hönnunarspretti í held í 4 ár. Áður en hann byrjaði að skrifa bókina, þá var ég að fylgjast með honum á blogginu og við notuðum þetta mikið þegar við vorum að endur hanna appið okkar til þess að prófa nýjar hugmyndir og já, í raun og veru að skoða hvort að hugmynd virkar áður en við fjárfestum í að forrita. Við gerum mikið að notendaprófunum á þessum tíma og þetta virkar vel fyrir okkur. Síðan þá höfum við einnig tekið upp á því að taka svona hönnunarspretti með viðskiptavinum með okkar út allan heim. Við erum verið í Istanbul og Modena, Prag, Stokkólmi, Kanada og víðar. Þannig að við erum búin að keyra fleiri spretti heldur en við höfum tölu á. Og í mínum huga er þetta besta leiðin til þess að byrja nýtt verkefni með svona cross-functional teimi, nýtt agile verkefni. Þannig að þú ert með hönnuði og forritara og markaðsfólk saman sem að prófar hugmynd á innan við viku og fær feedback frá viðskiptavinum og venjulegu fólki, notendum og raunlega staðfesting á því hvort að hugmyndin sé nægilega góð til þess að halda áfram. Og eftir að sprettinum líkur þá er allir á sömu blaðsíðu með það hvað á að gera og sameiginlega skilning á út á hvað verkefni gengur. Og það er bara ómetanlegt þegar maður er í hugbúnaðargerð.